Hello, hello, my people, my wonderful people, my correlistic people. Hey, hey. We don come again with ogbonge gist as e dey sup for inside Regina Daniels home o. My people, my people, no be small matter. Wetin we dey do for here, we dey drop in the video. As we dey get the tafia issue, we no dey go their house, na dem dey come meet us here to give us the gist. We go come analyze am well. My people, my people, no be small matter. Regina Daniels now and the Moroccan wife now, we no come know the one e be like say na Pa Ned Nwoko come love pass o. My people, wetin dey sup? People come dey talk put for inside this matter say the Morocco wife, when e come come back, you know say the Morocco wife, for some of us wey no know who be the Morocco wife, na im dem dey call Laila. That one na im be the fourth wife of Pa Ned Nwoko, that is our popular Nollywood actress husband wey dem dey call Ned Nwoko. The Morocco wife wey e get, when two of them come get misunderstanding before, when the wife come come back, now some kind gist dey enter our ear now say that Morocco wife na international base wife. That is, anywhere Pa Ned Nwoko dey go, my brother, my sister, for outside obodo oyibo, that is outside obodo Nigeria, na him and the Morocco wife na im dey go. Then when e be function wey be like say na for inside obodo Nigeria here, na this beautiful woman wey dem dey call Regina Daniels, na two of them na im dey waka. Some people come talk am say Pa Ned Nwoko no just try at all at all. Say why e go carry our beautiful Nollywood actress wey dem dey call Regina Daniels take dey do local champion. The matter sef, me sef, when I hear am, I say no, make I carry am come here, make all of us talk put. Make you talk the way the thing take do you for body, make me sef I talk the way the thing take do me for my body. Now, my people, my people, see this beautiful Omalicha wey be say person suppose take make only one wife. This girl come say no, he wan become number five wife, that is fifth wife. The man in question wey dem dey call Pa Ned Nwoko, wey be like say na him be our governor for inside the, wey be our senator wey dey represent for inside the Delta State. This man Ned Nwoko so for public na him take tell Regina Daniel say, I no dey assure you say na you go be the last wife. My people, the man so fit don even marry, dem go keep am on a low because this girl no want make dem disgrace. I tell una that time say the way this man wey dem dey call Morocco husband so take dey use the Morocco wife take dey shine face. Morocco wife no let us see road for internet, that is Laila now. If she and the man wey dem dey call Ned Nwoko dey stroll, e go snap himself, go snap the man, go put am for internet. Now so the way we dey see am na international league Morocco wife dey form now o. From one place to another for inside South Africa, dem go enter Kenya. If dem dey go for conference for inside that the National Assembly, so maybe dem get conference wey dem wan attend, my people. Na so dem dey throw away this our Omalicha Regina Daniels keep for corner. Na people come dey talk say this life, e too big o. This kind fine woman go come say na old man like Pa Ned Nwoko e go come marry. Na so whether the man wan give am BP now, na we no come know. Because to know the fact say if your husband is not with you, your husband is at another woman's house, or your husband is in your mate's house, my people, my people, person no go fit take that kind one o. My people, blood go even comot for person body, knowing the fact say if your man is not with you, is in your mate's house. My people, e no easy at all at all. Dem come talk am say this girl too small to dey undergo this kind thing. My people, the way I take get am and the way people take comment for the matter, I wan come yarn una now. But before I go go on, say you just come across our video, you just dey see us for the first time, wetin you go just help us do na small chicken thing. You dey see am? Just help us touch on the subscribe button, then knack notification bell. Immediately we drop video here, kpaka kpaka, you go dey among of the first people wey YouTube go dey tell say, see as e dey sup o. We no dey drop fabu here. Na as e take sup we dey drop am. Na make dem give us award say na we dey sabi dey drop am woto woto as e dey happen. My brother, my sister, wey don subscribe, may God bless you. Help us share our video, help us like wetin we dey do here, make you still help us drop your comment. Yes, that comment is necessary. Before I go go forget wetin we dey talk about, last na Regina Daniel and Morocco wife wey dem dey call Laila. Morocco wife na im be wife number 4. Regina Daniels na im be wife number 5. Now Regina Daniels bin dey happy before say Morocco wife comot. Now BP wan kpai Regina Daniels o. From the very first day when the Morocco wife wey dem dey call Laila come come back to Nigeria, say e wan settle with im husband wey dem dey call Pa Ned Nwoko, Regina Daniel has not been herself. Forget the fact say she dey drop film all the time. People come even dey talk am say for some time now, Regina Daniels never drop any video for inside the internet space. E never drop video when e concern Pa Ned Nwoko. The kind videos wey dey drop, na video wey be like say na film wey e act, or video wey be like say e snap himself and him children. Na that one e dey take dey slap us for face now o. The one e concern Pa Ned Nwoko, e no dey put am. That mean some people come talk am say be like say Pa Ned Nwoko don carry all attention put for Morocco wife wey dem dey call Laila. The way we take even hear am, dem come talk am say Morocco wife be like say e don preg. You dey see am? That is, e don carry even again. Dem come talk am say now so the way the woman take dey hot, the man come dey give her wo wo wo. My people, my people, the gist wey we dey reach our ear be say Morocco wife don carry belle o. Inside this belle now, dem say this our beautiful Regina Daniels, she's not herself. Dem say she dey, if to say go let her dey born like three, four children in a year, this woman ready to do am because na heavy competition na e dey with the Morocco wife. Two of them dey compete back to back. Everybody come dey shout say Morocco wife no be like this before. Now so that time wey e take comot for house, as e come back so, na in another way, another form na e take come out o. E dey give Regina Daniels back to back. Regina Daniels no fit even dey snap Pa Ned Nwoko picture put for internet again. Na Laila come be number one now, dey drop am as e take dey sup for inside their marriage. My brother, my sister, dem talk am say Morocco wife na international league, while our Regina Daniels na national league. If e get any conference, get any show, get any party for inside Nigeria, dem say na Regina Daniels e take dey show face. That is Ned Nwoko so. Say na Regina Daniels na e take dey drag body, take dey waka for inside this country. But when e reach to go international league, dem say Pa Ned Nwoko go go tell Regina Daniels say make e stay back, make e dey take care of their companies dem. Hey, hey, my people, na make I say make you drop your comment, talk am as e dey do you for body. If na you be Regina Daniels, you go take am. Some people come even dey talk say if e dey look empire, that is, if e dey look business, e dey look company, na im be say e go still dey get money wa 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 from inside the company. My people, money is not everything. Young beautiful girl like this, na im come say na old man like Pa Ned Nwoko na im go settle down for. My people, is a cause for alarm, because the thing dey shocktolize me, the thing dey afraid me, e dey make me shock every time when I dey hear am or when I dey see am say this kind fine woman na that kind old man wey reach to be grandpapa na e ready to stay with. My people, make I come let una know say Pa Ned Nwoko dey carry Morocco wife Laila take dey show face, take dey go all international activities, while e be like say Regina Daniels na inside this country na im matter end o. Regina Daniels no dey fit follow her travel comot for inside this country. Na inside the country dem take dey blagabos. My people, inside our next video I go see una. Make una share this one, drop your comment.